Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga. Ya ten kaw na, 2024 ning May shata 27 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Sinna ginwang Ginjaw, Lawt Awng mare Laksan mung shawa tsi rung kaw, ginwang shagu na tsi sara sara num ni hpe May shata praw 6 ya shani kaw na 27 ya shani du hkra, tsi gawn lajang ningja jat wungkat jaw ya ai lam nga ai re. Tatut magam bungli gun hpai nga ai tsi magam gun ni a atsam ningja hpe ninggam ni bai shatsaw let, anhte na mung shawa ni hpe grau nna ap nawng daw jau lu na matu yaw shada let, atsam ningja jat wungkat hpaw sharin ya ai re lam, Sinna ginwang Ginjaw Lawt Awng mung shawa tsi rung ningtau hkamja du Sara Wun Wa La Zau Ring kawn ya na zawn tsun ai. Wungkat hta Myitkyina ginwang, Hukawng ginwang, Sunbuyang ginwang hte Maji Bum ninghtawng kata na tsi sara num ni marai hkun tup sharin hkam la sai rai nna, wungkat hta tsi gawn lajang lam hte seng ai lam, rung hte seng ai lam, jahpan jarang lam ni hpe mung sharin ya ai re hpe sinna shi shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpakan KBC nawku jawng wang kaw May shata 25 ya shana maga Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai ginra masha marai matsat hpe May shata 27 ya shani 10,000 aten daram hta bai dat ya sai lam, seng ang ai salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn rim woi mat nna san jep ai lam ni galaw ai hta nkau hpe gaw adup kayat zingri ai lam ni galaw ai lam chye lu ai. Lawt pru wa ai mung shawa ni hpe seng ang ai salang ni hte buga hpung woi sara ni kaw nna mung, nawku jawng kaw akyu hpyi ya ai lam ni galaw ya sai re hpe chye lu ai. Hpakan ginra kata Myen hpyen gumshem dap kawn n sen n hten ai masha ni hpe ya aten nta kata shang sawk jep ai lam ni galaw ai rai nna, rim woi mat ai lam ni mung galaw nga ai majaw, mung shawa ni mung sadi maja let hkawm sa na matu seng ang ai salang ni tsun sadi jaw da ai re. Hpakan ginra kata hta ya aten Myen hpyen gumshem dap kawn shani shagu ngu na lai wa lai sa mung shawa ni hpe mung sawk jep ai lam ni nga ai hte, mare kata hpyen hpung nawng pru hkawm shamu shamawt ai lam ni ding yang galaw nga ai re lam, shi sawk Uru Brang shiga tang madun da ai. Waimaw ginra gasat gala majan a majaw, garai n lu pru nna, bungli dabang hkan chyat rawng nga ai mung shawa marai 100 jan, hpyen koi yen pru wa ai hpe Myen hpyen gumshem dap ni, hkat shaw lam Numbraw kaw gap gasat ai lam nga ai hpe chye lu ai. Ndai mare masha ni gaw, Shingyawng byin hte makau grup yin hkan na, mare masha ni, Langu Sun bungli dabang hkan bungli galaw rawng nga ai ni re majaw, n lu koi yen pru wa ai ni re, chyat rawng nga ai mare masha ni hpe, Peace Talk Creation Group, PCG hte, Washawng Sayadaw ni kaw na lam tam jahkrup ai hte, hkye shapraw wa ai lam kaw gap gasat hkrum ai re lam chye lu ai. Hpyen koi yen pru wa ai ni gaw, dawng hkawn hpraw shakap nna, Langu htaw mawdaw masum, tungbing langai, sangke 10 hte pru wa ai kaw Myen hpyen gumshem dap ni hkap gap dat ai majaw, mung shawa lalaw hkala hkrum ai hta, marai 26 hkala sawng ai rai nna, ya aten Myitkyina mung shawa tsi rung kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai lam chye lu ai. Shingyawng byin Myen hpyen gumshem dap hpe KIA padang dip zing ai hpang, ginra masha law malawng ngu na koi yen pru wa ai lam nga ai rai tim, nkau mare masha ni gaw bungli dabang hkan chyat rawng nga ai rai nna, mahkrun tam nna pru wa ai kaw ya na zawn, Myen hpyen gumshem dap hkap gap gasat hkrum ai re lam chye lu ai. Nawng Hkying mare hta hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni dabang kata hta hka htung langai kaw sha jawm jawm lang nga ai rai nna, ginhtawng aten re majaw hka hkyet wa nna, lang hka yak hkak nga ai lam hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Nawng Hkying mare kata ya aten Aumye Tit, Aumye Nit hte Waimaw ginra kata na mung shawa ni htinggawm 800 jan, wa du koi yen nga ai shara re, dabang kata ya aten tsi mawan malu masha dinghku kata lang rung lang rai hte, kaga karum ningtum ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.